So, ihr liebe Leit, heit spiele mer mol The Darkness 2. Natürlich die englische Version mit zerfetzende Bösewichte und kä verschwindende Leiche, sondern Blut, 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 Blut. So. Ja, so viel zum Thema. Ich bin do grad in irgendeinem Bordell oder irgend sowas. Auf jeden Fall muss ich mal de Zugang verschaffe. Ich gucke mal grad, wie's do jetzt weitergeht. Ja, wieso hab ich kä Waffe? Was is mit denne do? Ah, das sind Kollege von mir. Das sind Kollege, ey. Was geht, Alter, Alter, was is los, Mann, was is, hä? Na, hinne steht schon die erscht. Die erscht. Drecksau. Ah ja. Da bin ich jetzt mal gespannt, wie das so abläuft do drin. Ja, ich hab untersucht. Ah gut, darf ich natürlich kä Waffe dabei habe, is klar. Nee, dass ich do im Puff sinnlos in der Gegend rumschieß, ne? Das will doch kenner. Aber hab ich eigentlich mei Tentakel? Mei Tentakel hab ich bestimmt irgendwie dabei. So, lass mer mol do nei, do. Zu der Nutte. Hallo, hallo, geile Sau, geile Sau, ne Ficker, ne? Ja, finde Venus. Aha. Finde Venus. Ah ja, was is denn das für eine do? Und da noch eine. Sind sie das? Ach Gott, ihr Leit, ihr Leit, was is da los? Wo bin ich da gelandet, Alter? Voll im Puff da. Ah, der is aber ach. Hä? Was? Do lang, do. Ja, Moment. Was? Hä? Kann ich do net nei? Sag mal, ich bin grad überfordert hier. Vor lauter, vor lauter, vor lauter schöne Mädler, schöne Mädler, hallo, ne? What? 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 Yes, dann red ich mal mit der Venus. Aber ich hab kee Bock auf das Gebabbels do. Hopp, überspringe. Überspringe, überspringe, überspringe. Follow me, handsome. Follow me, follow me, Alter. So, dann gehn mer der mal hinnerher. So, die do auf'm Ricke. Shani Rose her. Do steht, oh. Dem gefällt's ach do, der Tentakel, oder? Der die ach mal gern vernaschelt. Wie er sich schon wieder meldet. Ich bin mal gespannt, was do jetzt gleich passiert. Wie so Alkohol rumsteht, Alter, Alter, ich bin der Gangster, Mann, ich bin voll der Gangster, bin voll der Gangster. Oh Jesus. Das kann ja was gebe mit der do im Aufzug, do, mit der Chickse. There's no cameras in these elevators, boy. Was geht ab? Kannst du dich do ducke? Nee. Das kannst du jetzt net ducke. Find it. They'll kill me. Was? They don't play games, Jack. Ich sollt mal net so viel babble und der mal zuhöre, dass ich überhaupt weiß, was ich zu mache hab. Steht das do irgendwo? Folge Venus zu ihrem Zimmer. Aha, was? Infiltriere das Bordell? If anything goes wrong, rat me out. Ja, hopp. Mach mal doch, mir is langweilig, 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 langweilig. Juhu, wahoo. Verschwimmt ja, wenn ich mich so drehe. Bin ich besoffe oder? Oh, leck. This way. Ah ja, ah ja, da kriegt einer gelutscht, du. Dem läuft es auf jeden Fall gut. Nein, ja. Oh, is geil, Alter. Is voll geil, Alter. Is geil, Alter. Was? Was? Lass mal da durch. Yeah, yeah. Was denn das net stört? Da kommt so ein Pälzer rein, babbeldumm. Da is noch so einer. Ah, da is ach beschäftigt. Da geht's weiter. Die schloft. Die hat genug genudelt de ganze Tag heit. Das köstliche Leiden. Da geht's ach weiter. Oh, da kann ich mir. Der is voll trunke. Der is besoffe. Hat der Geld kriegt, ihr 100 Euro, ne? Ah, da is noch einer. Ah, ja. Ja, ja. So, ey, was geht ab? Du alter Schlawiner. Und drauf gebatscht, jawohl. Yes. So. Ich bin ganz aus'm Heisel her. Ganz aus'm Heisel. Was is eigentlich do los? Ah ja, die kann ach nimmi, die Nutte. Die hat wohl so viel Koks genumme. Koks-Nutte. So, sag mal, sin mer bald do, Alter, mir is langweilig. Ich weiß jetzt eh net, was die mit mir vorhat, do. Naja, mal abwarte. Und du, Alter, Probleme, du hast Probleme, ja, hast du Probleme, ja, was is denn? Ja, so. Und der, Alter. Ah, da hört ma was. Moment, Moment. Ah, ne, da is keiner. Oh, da quietscht was. Mein Lieber, is das e Milieu da unne. Mein Lieber, is das e Milieu. So, jetzt Achtung, jetzt Achtung, jetzt wird's. Jetzt geht's rund. Jetzt Obacht, Obacht her. Oh, der hat e Teddybär da oben. Ich glaub, die will mich gar net. Ich denk, die will mer irgendwas verkäfe do oder was. Aber hätt ich mal vorhin, ah ja, hätt ich mal vorhin zugehört, ne, und net so viel dumm gebabbelt, ja, dann wisst ich jetzt, was die von mir will, aber ich denk, die gibt mer mal so Weapons, ah, die gibt mer mal e Waff, dann kann ich mal do anständig do die Nutte abballere da drin. Hopp, auf, her mit, her mit, her mit, her mit, gib das Ding her, du blöde Kuh, du blöde Fotz! So. Ja, make sure you give what something else. So, jetzt geht's rund. Und wo sind mei Tentakelärmle? Ah, jetzt, Achtung. Do is der Kolleg. Und der, was is mit dem? Dann fange mer gleich mal an und zerreißen en. Zack. Ah, da kann ma e bissel. Ach gut. So, wo sin se? Mol eischenke do. Noch einer. Hopp. Das is schon, hä? Probleme, schon Probleme. Uns Herz gefresse. Das schmeckt. Gutes Pälzer Esse, so Herzle do, oder gutes Herz. Yum, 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 yum. Nom, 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 om, nom, nom. Om, nom, nom. Om, nom, nom. Om, nom, nom. Om, nom, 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 nom. Noch eins. Nom, nom. Die Viecher sin aber ach gut hungrig do. Bin ich do richtig? Was is denn do los? Ah. Was macht denn der do? Ah, ich hab Angst, ich hab Angst, bitte schieß mich net. Ja. So. Do kommt noch einer. Zack, bumm, zack. Ach ja, das Video ab 18, ne? Wollt ich grad mol so sage. Deswege kommt es vielleicht e bissel spät. Aber ich hab vorhin, nee, ich hab vorhin gesagt, wir spielen nur die englische Version mit blutende, ziemlich arg blutende Bösewichte und herzensfressende Tentakel-Dinger, die mir irgendwie aus dem Rücke rauswachsen. Ich hab mich selbst noch net von alle Seite gesehen. Warte mol. Hä? Wo muss ich do hie? Wo muss ich do hie? Gelange in den zweiten Stock. Ja. So, nei, oder was? Hä? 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 Ich bin verwirrt. Ich glaab, ich bin falsch. Dann läuf ich halt mol do e bissel rum. Ich läuf noch e bissel rum. So. Guck, aber is so, wo sin eigentlich die ganze Nutte hie, weescht? Vorher war noch alles voll mit Nutte und jetzt sin se alle wieder weg. Ach, do owwe. Ich do hoch. Do owwe. Was? Was? Nach oben, nach oben? Can you get up to that vent? So, geh mol hoch. Naja, der Kolleg macht das für mich, du. Das is voll der geile Typ, Alter. Sieht e bissel ugediege aus, aber immerhin. Gediegener Typ. Ah ja, jetzt seh ich mich mol. Hä? Jetzt bin ich der Typ? Verschickt. Verschickt. Do unne. Ah, leck, bin ich cool, Alter. Bin ich ein cooler Dinger. Der babbelt aber ach die ganze Zeit do ununnerbroche. Schalte den Strom ab. Sure. Na, was geht do unne? Let's get moving. Ah, ich denk, das is en grober Typ. Die sin jetzt e bissel arg gepisst, weil ich ihr Schlägertype all gekillt hab. Naja, was soll's. Was do los is, mein lieber Schieber? Na, schöne Händ hat er do. Da kennt sich aber ach mol wieder die Fingernägel schneide, du. Bäh. Na, wer läuft denn do unne rum? Ja. Ja, ja, ja. Sag mal, warum hab ich denn so komische Sicht? Oder hab ich irgendwie Schorle getrunke? Schorle zu viel getrunke oder was? Auf jeden Fall is das verschickt. Und der Gang is langweilig. Ich muss irgendwas mache. Ich muss irgendwas mache. Mir wird langweilig. Scheiße! Leave this place. So. Speichern, speichern. Vom Gegner hin zu. Oh, jetzt bin ich mal gespannt, wie das jetzt da abläuft. Achtung! Zack! Oh. Kurz und schmerzlos. Der fahrt aber ach ganz schön grob nei, du, der Dinger, du. Aber gediege, dass man dem ach mol spiele kann. Das Spiel, das läuft ma immer besser nei. Das läuft ma immer besser nei. Kann nicht im Licht meide es. Oh. Na super. Jetzt muss ich mich doch rumschleiche, du. Findest du nicht in der, ja, ja. So. Ja, ich hab Ding, deutsche Bildschirmtexte, dass ich das e bissel verstehe, du, weil mein Englisch, my English is not so good. I understand a little bit English, but it's okay, it's okay, it's okay. Für so Ballerspiele reicht's auf jeden Fall. It's enough for ego shooters, I think. So. Ja, wo komm ich jetzt da runner? Muss ich da überhaupt runner? Oder geh ich einfach mal da entlang? Ich geh, glaub ich, einfach mal da entlang und lauf mal da den Gang entlang und jump mal da runner. So, oh, da is noch einer. Achtung, da krieg ich jetzt voll eigeschenkt. Zack. Und wieder irgendwas rausgerisse. Das, ja. Gediege. Ne? So, was muss ich denn jetzt mache? Ne? Miau. Und wieder zu... Alter, is das geil. Voll zurückgebeamt, mein eigener Körper. So. Wie geil is denn das, Alter? Und noch die Händ angeguckt. So, das gefällt ihm. Kann ich jetzt da nei? Oder wie jetzt? Ach, ich muss wieder... Der übliche Scheiß, wie oft man das mache muss. Da hätten sich auch e bissel was Besseres einfalle lasse kenne. Hopp, weiter geht's. Jetzt kommen die ganze Type da. Da packe mer mal so e paar Buppe. Und schmeißen die in die Gegend rum. Ah, ne, das is nur so e komisches Ding, wo ich Sache käfe kann. Was gibt's da? Ah, ja. Dann mache mer das mit. Kann ich beides mitnehme? Abgesehen die Schrotflinte. Ah, ja. Das is kranke, kranke Type unterwegs da auf jeden Fall. Was is denn das? Ah, ja. Das is auf jeden Fall praktisch. Kein Schritt weiter. Die sind auf jeden Fall e bissel gröber, denk ich. Kann auch mal den do mache. Ah, und noch schön Zeitlupe. Und nochmal drauf geschosse. Damit sich's auch rentiert. Schön, guck mal, schön wieder in Zeitlupe. Kaputt geht der Kollege da. Ja, es macht auf jeden Fall grob Bock, das Spiel. Ja. Is uff jeden Fall gediege, also ma kann's locker lässig zocke. So, ballere ma uns noch e bissel in de Gegend rum. Oder ma nemme uns halt, ah, scheiße. Ja, das is immer stressig, wenn du e bissel do ins Licht neiläufsch, dann, na, sin die Tentakel weg, dann dricksch grad uff Ding, uff Fresse oder uff irgendwas zerschlache oder wie auch immer. Un ja, dann kannsch die Tentakel net benutze. Ja, du kannsch die Lichter zwar ausschieße, aber oh, jedes Mol die Lichter do ausschieße. Ja, das is doch scheiße, das is doch scheiße, jedes Mol is voll de Scheiß, immer die Lichter ausschieße, Junge, sin wieder die Tentakel. Ja. So, do is überall Lichter. Furchtbar. Aber dass die Dinger ach so lichtscheu sin, das sin Kellerkinner. Ach Gott, Licht, Licht, Licht. Bam, bam, bam. So, aber jetzt hat, ich muss e bissel mehr mit de Tentakel do arbeite. Das macht nämlich uff jeden Fall viel, viel mehr Bock. Ja, ich spiel uff leicht. Ich spiel uff leicht, weil ansonschte schwer is bleed un babble un so. Deswege, do tät ich die ganze Zeit verrecke, ne? Do müsst ich mol wieder von vorne anfange, das wär e bissel bleed. Das is e bissel gediegener. Ich bin eher so der Story-Typ, ja, ich bin eher voll der Story-Typ. So, Erste Hilfe, Erste Hilfe. Ach so, wieso ach so? Wieso ach so? Bin ich kaputt. Bin ich kaputt. Ah, Licht. Ah, die Dinger. Wenn ich die Dinger ausschieß, dann geht's Licht aus. Das is ach mol gediege zu wisse. Tät ich mol als mol lese, tät ich mol als lese, was ich do mach, dann, sag mol, das Ding, das müsst uff jeden Fall en grober Fettsack sei, wenn es die ganze Herze frisst. Ich hab bestimmt schon gefühlte 100 Herze gefresse von deine Kollege do. Wart mol, jetzt fange ma wieder einer ei. Hopp, komm her, komm her! Jetzt komm doch her. Wieso geht das net? Betäube? Geht net. Ja, wenn ma die eifange, dann kann ma uff jeden Fall so gediegene Attacke mache. Un zerreiße un so. Ich hab erscht ääni, aber ich denk, umso näher ich dem Spielende kumm, umso mehr Attacke kann ich ma dann ach käfe, um die do schee zu zerfetze oder was weiß ich, was do noch kummt. Vielleicht kann ich's irgendwann zerplatze oder... Ma weiß es net so genau. Man weiß es nicht genau. Ja, wenn ich die kill un so un Herze fress, dann krieg ich so Punkte un kann ma so komisch leuchtende Dinger, kann ich mir dann, kann ich ma Zeugs Blödsinn kaafe. So. Das Level is ach e bissel langweilig jetzt. Oh, jetzt mache se das Licht a, du. Nee. Die kennen mich doch, die wissen ganz genau, der Typ do is so, Alter. Ah ja, komm, jetzt aber. Jetzt wird's uff jeden Fall grob. Was is denn jetzt? Oh, Alter. Nee. Aber ich hoff, das gehört jetzt dazu, weil ich kann jetzt überhaupt gar nix mehr mache, du. Speichern. Ah ja. Ah ja. Ja, so weit, so gut. Jetzt is nur noch weiß. Bin ich jetzt im Himmel, oder? Nee, ich kann eigentlich gar net sterbe, weil ich uff jeden Fall en grober Typ bin. Was is denn jetzt? Ah ja. Aber do hän se die anner uffgehängt, hab ich grad gesehn. Alter! Hammer doch kein Zauber do, oder was? Mir das Blödsinn do in die Hand neizuhaue. Was is denn eigentlich mit dem do? So, jetzt hän se mich uff jeden Fall gekreuzigt. Seh ich aus wie de Jesus oder was? Ich bin Pälzer. Bring ma lieber mol en Schorle, ja? Ja, uff jeden Fall wird's jetzt, denk ich, langweilig un deswege mach ich jetzt mol wieder en Break.